Guayna, zauc chamlou khou he, akai ziu. Ram kau khou kapi run gana liak bang khou rui na pat thay mak khe na. Zauclou ho. Pat thay mak khe na, thay bam tuang thi a. Kachei rui na gau di ha. Tada kaning the. Tabin da kan the. Hello, welcome back to my channel. Mei guayna ta gaymei lou thuan. Sei hei vlog kathan thau khou da bun the. Kumna, sei hei Sunday, Palm Sunday the. Kumna thuan rui na Passion Week khou bun the. Na sei hei Palm Sunday tuang vlog mei guayna hu khou zauc chamlou khou twna kasiam tuang the. Tau hei nap tu bun the, nap tu bun na nap kan tuang the. Bui ganv tha sei hei. Dry chicken. Dry chicken. Dry chicken curry. Ni apu the. Nganv gay ni sini comment lou gay bu tho. Sau mi ro doi, pou tho. Ya, da ngam lou di thu, nang ai na. Liang nap tho di. Tuai mi nap thi si hei ne. Namnang le mix na. Balou tuang thi a. Aruna khui tam. Tuai ni khou. Sei hei alu le sangkang kan tum the, Palm Sunday tuang ganv. Video kya? Sit down. English, India, English. We are very poor family, very small family, very happy family. बहुत गरीब परिवार, बहुत छोटा परिवार, बहुत सुखी परिवार। Tuai hei. Sui hei, ngan thuam ne. Kai ganv padeih ni the. Khui tam. Alu le nui na kam. Acha. Tau hei Palm Sunday tuang procession march ta khang twna hei ding doi gay tuang the. Hei rehearsals nang kau gay tuang the. Palau thiam thau, mei guayna, ei guangna. March ta khang twna, tau hei assemble swna ding gay tuang the. Guang nimei nai bam puni aniu tabam khou tei kumna join sw zu kani tho, kazauh zu kani tho. Kaganv hei tabammei zaeng rui na aniu tuang pastor rui na, mei guayna khin swna kamei na kalumlou the aniu procession, Hosanna kawmei tuang hei kumna. Kau thau ni the, ta thau ni the. Hosanna! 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 Gaanvmei. Kadaeng khou bam pwkhou. Niw lung king puni the sa mak khou. King puni the sa mak khou. Sa mak khou, sa mak khou. Mak khou. Sa mak khou. Niw lung king puni the sa mak khou. Lung king puni the sa mak khou. Kan ngam lakmei kang dai. Kan ngam makmei kang dai. Kan ranmei swna. Mei kachuy dou. Marching ta bam tuang the, Palm Sunday tuang marching lu swanna, Hosanna kauna ta bam tuang the, hei ai. Palm leaf tuang thiak swna sinu tuang the, pagin nui the, palm leaf kazi hak the. Guayna zauna nangniw ni, nangniw ram khou ni kum bam tuang cho, twmei tei like, comments lou bo. Hosanna! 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 Kaudai thanmei nunc le, kanang khou bam makna, niw lung king puni the sa mak khou. Niw lung king puni the sa mak khou. David Nac Pou khang. Kau liangmei khou. Poubauhmei zanc khou guangmei hei kahiam dai diu. Tau hei church campus guang tang bam the. Kumna photo session la khang twna tau hei guayna ding tuang the. Guayna mang, march tammei mang, guayna mang hei photo kalou khang bam tuang the. Hei thei tiilayna aniu khou tithay ta dei puni. Thukna kun 2027 khou ha aniu. Tau hei ravkai piang the. Palm Sunday service, morning service hei piang pana bam the. Tau hei refreshment, tea refreshment nai pana tau hei ma bam gay tuang the. Ruidui le sa, sini sa, nzan tuang the. Tau hei refreshment, tea refreshment khou ruidui khatni sini sa, nzan gay tuang the a. Kane ka. Sa zang guang gay tuang the, refreshment guang gay tuang the, Palm Sunday tuang neihla misa khatni ruidui tu guang gay tuang the. Guayna kasuina zauclou kho. Mei hei aram church ti si. Gay the, meic guayna ta daina tuang ku the, mei tuang video hei khou thau mak rina. Guaylou khou sa suina zauclou bam khang ta. Aniu tuang support ti peyna khou na bammei, mei tuang vlog khou twna luailou ni the. Likes lou pu, shares lou pu, comments lou pu. Tuang ku the, thuan tuang vlog rui zauc cham ta kaniw khou.